He answers prayers. He answers prayers. He answers prayers. He's so good to me. I love him so. I love him so. I love him so. He's so good to me. He cares for me. He cares for me. He cares for me. He's so good to me. Happy Sunday, happy Sunday. He cares for me. He cares for me. He cares for me. He's so good to me. Ach kapong ngenikemi meinisin. Happy Sunday. Happy Sunday, happy Sunday. If you are at home, you cannot make it to church today, mwareiti Kot ren an kapas epwe wisen pwan tou won ach ei Facebook ikenai. You can watch, katon, pwan share won om na page, pwe epwe pwan tongeni tori aramas won om na page ir mi pwan in the same situation, rese tufichin tori fan ikenai, nge ra tongeni chok rongorong kapasen Kot won nouch ei mecha ika Facebook. Happy Sunday ngenikemi meinisin. Ewer, ewer, chon Iowa, ach kapong ngenikemi. Happy Sunday. We miss ach fansoun fengen. Jises a weires me kokkoruk. Kopwe nikitanoi met mi amochuk me won ei fonufan. Mut ngeni Ngun mi Fel epwe emwenuk. O achocho ne kutta manauen ngunum. Pwe Jises a weires me kokkoruk. Kopwe nikitanoi met mi amochuk me won ei fonufan. morning, good morning, ami meinisin. Kutta, kutta ewe konikin manau mi nom ren Jises. Mi wor eu koko ngenikich meinisin. Kutta, kutta ewe konikin manau mi nom ren Jises. Achocho ne kutta manauen ngunun. Pwe Jises a weires me kokkoruk. Kopwe nikitano met mi amwochuk me won ei fonufan. Mut ngeni Ngun mi Fel epwe emwenuk. O achocho ne kutta manauen ngunun. Pwe Jises a weires me kokkoruk. Kopwe nikitano met mi amwochuk me won ei fonufan. Mut ngeni Ngun mi Fel epwe emwenuk. Happy Sunday, happy Sunday ngenikemi meinisin. Ika pun mi fakkun fatoch ach poraus, ouse mochen oupwe press na number 1 o comment number 1 if our audio mi okay. Pwe sipwe tongeni continue nge ach poraus epwe fakkun fatoch, an Kot kapas epwe fakkun pwan fatoch ngenikich meinisin. Happy Sunday morning ngenikemi meinisin. Saramen me umoumochun ach Samon Jises epwe nonnom remi. Mut ngenikich ei fansoun sipwe ani ekis iotek non ei fansoun. Mwareituk Semei Kot non nang, kinisou chapur ngonuk ren om umoumoch, om saram. Kinisou ren met en mi fang ngenikem iteiten fansoun meinisin. Ngang ua pwan wor am kinisou, Father. Aipwe kinisou ngonuk pokiten om umoumoch me tong ngenikem non noum Anaemon Jises, ka fangeno ngenikem won ewe irapenges ururun neniem, o a pwan manausefan, iwe i a nonnom nepenien fichum, o Kot. Fokkun mwareituk, kinisou ngonuk ren om umoumoch, ukukun om tong ngenikem mi pwano non noum. Pwasapwasapwanon am kinisou ngonuk Semei, ren om fangoto Ngunum mi Pin, Holy Spirit, an epwe nonnom rem tori ikenai, an epwe fellowship ngenikem, an epwe aiti ngenikem usun met mi pung seni met mi mwan, an epwe pwan amef ngenikem met ai mi mwanino won o awanakem won ei an mi pung won Jises Kraist. Kinisou ren om plan of salvation, Father. We praise you and we thank you for all that you have done for us. You want what is best for us and what is good for us. Nge esap met mi efeiengawakem. Mwareituk ren usum ngenikem, o Kot. Fokkun mwareituk, mwareituk. Ai ua tungor fan iten am chiechi fengen ikenai, Father. Kose mochen kopwe emweniei ren Ngunum mi Pin, speak through me, Holy Spirit. Help me and speak through me non met ngang upwe wisen fori ne aporausa usun om we kapasen manau. I also pray ren fan iten meinisin re mi ausening during the live, pwan tori ar repwe katon chon mwirin ei live. I pray, Father, ren om we kapas, an epwe fokkun anisir, epwe build up their faith, epwe anisir non ekkei fansoun, tori ewe fansoun en am Samon Jises Kraist en kopwe niwin sefan. Iei ai apinukunuk non ai iotek non iten Jises Kraist ai Samon o pwan ai Chon Amanau. Amen. Amen, amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kinisou, kinisou ngenikemi, kana pwan chon affata mi fat ach ei audio. If you can share this on your Facebook as well, epwe tongeni pwan efeiochu io mi katon won omw na Facebook. Sukino Paipen ngeni puken Mark, ika mi wor noum Paipen, suk ngeni Markus chapter 2. Markus chapter 2. O achocho ne kutta manauen ngunum. Pwe sise sa weires me kokkoruk. Kopwe nikitano met mi amochuk me won ei fonufan. Pun ngeni Ngun mi Fel epwe emwenuk. O achocho ne kutta manauen ngunum. Pwe sise sa weires me kokkoruk. Kopwe nikitano met mi amochuk me won ei fonufan. Mut ngeni Ngun mi Fel epwe emwenuk. Praise the Lord, praise the Lord. Iwe, ngang upwe anneani ach ei text ngenikich ikenai, a mak non Markus, ika puken Mark chapter 2, verses 1 ngeni 12. Ngang upwe achocho ngeni ai upwe anneani, iwe oua chok pwan ausening. Ika pwe ese wor noumi Paipen, nge ika mi wor noumi Paipen, follow along as I read. Markus chapter 2, verses 1 to 12. Itenapan era, Jises a apochokuna emon mwan mi mok. Ekkoch ran mwirin Jises a niwin sefaniti Kapernaum, iwe, ewe poraus a chofetan pwe a nom neimw. Iwe, chommong aramas ra mwich fengen ren, pwe esap chiwen wawa neni. Pwan mo nge ewe neni mwen asaman ewe imw. Iwe nupwen Jises a afanafan ngenir ewe kapasen Kot, fomon mwan ra war o ra wareto emon mwan mi mok ren. Nge pokiten chommongun aramas resap tongeni mwareto ewe mwan ren Jises, iei minne ra tota won osun ewe imw o serisi awenewenen ewe ia Jises a nom ie. Iwe, a wisen ar serisi, na ra serisi uretiw ewe mwan, ewe nenien ekieki ewe mwan mi mok a kon won. Iwe nupwen Jises a kuna ar nukunuk, a ureni ewe mwan mi mok, Nei, om tipis kana ra musuno. Nge mi wor ekkoch sensen annuk ra mot ikenan o ra ekieki non nenuker, Pwata atei a iei usun an kapas? A ani kapasen turunufas. Io a tongeni omusano tipis, sap Kot chok? Non ewe chok atun Jises a sinei minne ra ekieki non nenuker. Iei minne a urenir, Pwata oua ekieki iei usun non nenukemi? Met a mecheres, ai upwe apasa ngeni ei mwan mi mok, Om tipis kana ra musuno, are ai apasa, Kopwe uta angei kiom o fetan? Nge upwe anukunuku ngenikemi pwe Noun Aramas a wor an pung won fonufan an epwe omusano tipis. Iei minne a ureni ewe mwan mi mok, Ua uronuk, kopwe angei kiom o feino non imwom. Nupwen ir meinisin ra nengeni ei mwan o a uta, a angei kian o feino, iwe ir meinisin ra wesewesen mairu. Ra mwareiti Kot o apasa, sisap kuna mwo och mi wewe ngeni ei. Wow, mwareiti Kot. Mwareiti Kot. I'm sure chommong me neich sia rongorong me rongorong ei, ifa we, ei chapter ika ei poraus ren porausen ei mwan mi mwok, mi mwok pechen. Iwe nge sia pwan sinei nge ei neni Jises Kraist a afanafan ie, iwe a fakkun pack ika full, a fakkun full ei neni. Ina pwata ekkei aramas fomon mwan ra fakkun fori ew ekiek ar repwe ne tota asan ewe, ar repwe ekietiw ika minatiw chiener ei mi mwok pechen, awenewenen ikewe ia Jises Kraist e uta ia ika afanafan ie. Iwe met ngang mochen sipwe akkom nennengeni, iwe ei kapas nukunuk. Ei kapas nukunuk. Ngang upwe anneani ena verse, era, fomon mwan ra war o wareto emon mwan mi mwok ren. Nge pokiten chommong aramas resap tongeni mwareto ewe mwan ren Jises, iei minne ra tota won osun ewe imw o serisi awenewenen ewe ia Jises a nom ie. Iwe, wesin ar serisi ra auratiw ewe mwan, ewe nenien ekieki ewe mwan mi mwok a kon won. Iwe mi ikeia, verse 5. Era iwe, nupwen Jises a kuna ar nukunuk, a ureni ewe mwan mi mwok, nei, om tipis kana ra musuno. Sipwe won nengeni verse 5. Verse 5 era iwe, nupwen Jises a kuna ar nukunuk. An io nukunuk? An ekkewe fomon mwan nukunuk. Happy Sunday ami meinisin. Mwareiti Kot ren ami pwan join ngenikich ikenai. I encourage you, ausening ngeni kapasen Kot, also share it on your Facebook if you have to. Pwe chiechiom me om family, om friends repwe tongeni pwan kuna. Faith is the first subject, ika first topic, ika first one sipwe nennengeni. An ei mwan nukunuk, an ekkei fomon mwan nukunuk re uweto ei mwan, Jises Kraist a kuna. Verse 5 era, nupwen Jises a kuna ar nukunuk, a ureni ewe mwan mi mwok, nei, om tipis kana ra musuno. Sipwe mo pwan spend some time won ei kapas nukunuk. Pwe a men fakkun important. Wesewesen important ei mettoch nukunuk. Chommong me neich sise sinei nge ei mettoch nukunuk mi wesewesen nonnom non kich all this time. All this time nukunuk och mettoch mi nonnom rech. Usun chok ach uputiw nge mi wor seningach, mi wor pwotuch, awach, mesach, iwe ach sense of touch. Ekkewe five senses. Mi wor ekkei five senses rech ren inisichei. Ifa we, kuna, see, touch, smell, taste, and hear. Unusan won inisich, ina met ekkana si mi mefi, ach kana five senses. Nge kich aramas, I always look at us this way. Esap kich chok, esap kich aramas mi wor ngunuch. Nge kich ngun mi wor inisich. Let me say that again. Esap kich inis mi wor ngunuch, nge fen kich ngun mi wor inisich. And I will explain why I say that. Inisich ei, fan ei fan eu epwe mano, iwe epwe totiw nepun. Nge ngunuch ena, ina ena epwe nonnom tori feinfeino, feinfeino. So, in a way, to look at that way, pokiten ngunuch ena epwe fen nonnomono, nonnomono tori feinfeino chok, iwe fen kich ngun mi wor inisich. Iwe inisich ei mi wor our five senses. See, smell, taste, hear, and touch, feel. Iwe ngunuch ena mi wor ren ena met sia ita ngeni faith. Nukunuk. Ina ena mi wor ren ngunuch, ngunuch ena epwe nonnom feinfeino chok. Ina ena mi wor ren faith. Nukunuk. Pwe ngunuch ei och mettoch sise pwan tongeni kuna. Nge sia chok nuku pwe mi wor ngunuch. Ina usun Semach Kot non nang. God is spirit, Paipen a apasa. Kot i ngun. Sise tongeni ach sipwe kuna Kot, nge sia nuku pwe mi wor Kot. Mwareiti Kot. Ngang upwe anneani Ipru sopun 11, Ipru sopun 11, verse 6, ren chok an epwe pwan ait ngenikich ena poraus nukunuk. Era, esap wor emon a tongeni apwapwai Kot, are esap wor an nuku. Praise the Lord. Pun ia a feito ren Kot epwe fakkun nuku pwe mi wor Kot, nge epwe ngeni chokkewe mi kutta i niwinir. Praise the Lord. Esap wor emon a tongeni apwapwai Kot, are esap wor an nuku. Pun ia a feito ren Kot epwe fakkun nuku pwe mi wor Kot. Praise the Lord. So you see, nukunuk och mettoch mi always wor rech, usun chok inisum ika inisich mi wor ach ena five senses, mi wor ach pwotuch si mi smell, mi wor awach si mi taste, mi wor mesach si mi kuna, mi wor seningach si mi ausening, mi wor pouch si mi feel ena touch. Ikkena kana five senses won inisich, nge ngunuch mi pwan wor met ena e wor ren, iwe iei faith. And we have faith all along. We have faith. We grow up with faith. Faith och mettoch mi chok nonnom rech seni chok nom tori ikenai. Mi wor eu illustration ngang rong seni pwan emon great man of God a ma senikich. Nge era, chommong me neich sise etto non en fan ika non en building, iwe sia etto ren en chair. Right now I am sitting on a chair. Sia etto ren en sea, iwe sia ekieta, iwe sia examine-ini katon ena sea ika mi fen loose-ini, mi loose ekkoch screws, mwen sipwe mottetiw. Si chok etto, sia mottetiw. Sise pwan etto iwe sia katonoch, ua mi fen okay ei sea, esap fen turunong ekkewe mottetiw won, usap fen turunong, sise pwan ina. Si fokkun chok etto, kuna ena sea, etto mottetiw won. By faith, you, en ka fokkun nukunuk, nge ion e fori ena sea mi pochokun an epwe hold your whole weight. An epwe komochuno unusen choum. Ese wor emon e etto a komoch ena sea, ekieta, a mo examine-ini, katonochu ika, ua ika u mottetiw won ei sea, epwe fen kup turutiw ika, ese wor ei nesen. Why? Because by faith, you just come and sat down on that chair. Iwe ina met Jises Kraist e kuna. E kuna ekkei mwan non ar nukunuk ra nuketo ei mwan. Another, pwan ifa ewe, awewe ren ei mettoch faith mi always wor rech. Mi always nonnom rech. Iwe iei, chommong me Portland downtown, a men watte chommong ekkan piris mi wesewesen sato watte ekkan piris won downtown Portland. None of us, ai ka sato ren na piris, ai ua kouno mo, me mwen ai upwe sata won na piris tou, iwe ai ua mo nengeni ekkana taraku repwe akkom sata won na piris ika epwe tongeni pochokun ena piris an epwe komochuno meinisin kana penen taraku. Nobody did that. By faith, am mi nukunuk nge ion e build-ini ekkei bridges mi pochokun an epwe hold us up nupwen am aipwe sano won ena bridge. By faith, we just, oh, it's okay. We're just gonna go. Ina usun kich aramas. Ina usun kich, faith is always, always nonnom rech. Even ekkan aramas ra era rese nuku Kot. Even ekkan aramas itan atheist ra era nge ese wor Kot. You know why they say that? They believe nge ese wor Kot. You see that? They believe. Atheist believe nge ese wor Kot. Belief is faith. Iwe nupwen ra nuku pun ese wor Kot, re nuku pwe ese wor Kot pokiten faith is always there within us. Nge ngang upwe encourage-ini kich ikenai. Sipwe angei ei mettoch faith a fen wor rech all this time. Take it and put it on Jesus. Iei ai encouragement ikenai. Ewin point, faith. Sipwe fokkun angei met ei a fen okkor rech non ekkei fansoun. Sipwe angei met ei sia fen akkom nom rech, sise sinei nge mi fen nonnom rech, and put it on Jesus. Put it on Jesus. Don't put it on the White House. Mi fakkun chommong sokkun osukosuk non White House right now. Don't put it on eu safei. Don't put it on sokkun tufichin fonufan. Put it on Jesus Christ. Met ena a fen okkor reom, usun om uputiw a fen wor seningom, mesom, potum, awom, poum, en mi pwan uputiw with a spirit, a soul within you. Iwe ena soul mi wor an nukunuk. Use that, put that faith on Jesus. This is my encouragement ngonuk ikenai. Put that faith on Jesus. Ekkei fomon mwan re nuketo chiener ei mi mok. Mi wor ar faith. Another encouragement, surround yourself with people that have faith in Jesus. Because you never know, they will also pray for you, and your sins will be forgiven. They will also pray for you ren om kopwe pochokun non manauen om souneng. They will also pray for you ren an epwe pochokun inisum, kesap nom non samau. See, people of faith, they pray for one another. Kich meinisin, kich brothers and sisters, we should help one another out in faith, by faith, non ach chiechi fengen. Iwe usun ekkei fomon mwan, ar faith a anisi ei mwan mi mok. Ngang upwe anneani sefani. Verse 5, era, nupwen Jises a kuna ar nukunuk, a kuna an ekkei fomon mwan nukunuk ren uketo chienar ei mi mok, a ureni ewe mwan mi mok, Nei, om tipis kana ra museno. Praise the Lord. So faith. Faith is the first thing I want to talk to us about. And I pray that the Holy Spirit epwe sopwei, epwe fakkun anisikich meinisin ach sipwe weweiti nge faith is a very, very strong foundation non manauen emon souneng. Nupwen epwe etto ren Kot, epwe fakkun nukunuk, epwe fakkun nuku nge mi wor Kot, usun met Hebrew 11:6 a apasa. Faith is always within us. Ina och mettoch mi nonnom rech. Even a atheist believe nge ese wor Kot. That's faith. He has to have faith. An atheist has to have faith nge ese wor Kot. Nge ngang upwe encourage-ini kich sipwe angei ena faith and you put it on Jesus instead. Wata won ach Samon Jesus Christ. That's one. That is one. Faith. Ewe oruan point ngang mochen sipwe nengeni non ei chapter 2, puken Marcus. Iwe era pwan same verse, verse 5. Same verse, verse 5. Upwe anneani sefani, era, iwe, nupwen Jises a kuna ar nukunuk, a ureni ewe mwan mi mok, Nei, om tipis kana ra museno. Om tipis kana ra museno. Ia na sipwene pwan wor nengeni. Look at Jesus Christ non ei fansoun. In my human instinct, non ai weweiti mettoch, non ai kan tipachemen as emon aramas, ika pun ngang kuna emon e uweto emon aramas mi mok pechen, my first instinct, my first ekiek is ngang upwe anisi ei mwan, ika ngang upwe pray on this man, pun epwe tongeni fetan sefan. Iwe nge Jesus Christ, right away, ese fen era, ngang upwe heal-ini pecheom kana, ngang upwe heal-unuk, ngang upwe echikarok ren om na samau, kopwe uta ka fetan. Ese ina met e fori akkom, e fen era, Nei, om tipis kana ra museno. Wow, when that came to my attention, I was like, okay, so Jesus Christ a kuna ei mwan pwe mi mok, nge instead of healing him first, e fen ureni nge, Nei, om tipis kana ra museno. Wow. Ina eu mettoch sipwe weweiti ika sipwe nengeni ren ach Samon Jesus Christ is in the business of saving your life first. Jesus Christ mi nom non ei mindset of saving you first, saving your spirit, saving your soul, saving you from ewe wrath of God, ika saving us from ewe hellfire. That's what Jesus Christ e fori non ei fansoun. E fen akkom ureni nge, Nei, om tipis kana a museno. Iwe nampa ru, epwe keran ureni nge, Pwata? Angei kiom, iwe ka feino. Nge ika pun ngang ena, iwe my first instinct was, upwe fen anisi an epwe tongeni uta sefan. Nge ngang ese fen ureni nge om tipis a museno. Nge Jesus Christ, met ena epwe ngenikich nge Jesus is in the business of saving your life first. Jesus is, he wants, what is more important to him first is save you. Save your soul. Jesus Christ e mano won ewe irapenges pun ach tipis epwe tongeni museno. Jesus Christ e mano won ewe irapenges ren an chan kana mi pupuno, ach tipis a museno. So you see over here, a pwan pwari ngenikich nge ina met e akkom fori. Ina met e akkom apasa. Instead of ureni nge ngang upwe heal your samau, ika ngang upwe heal unuk seni om na mok, ese fen ina, nge e fen akkom om tipis kana ra museno. So number two is Jesus Christ. What is more important to Jesus Christ, ach Samon? He wants to save us. Ina met e kon ien nonnom non ach Samon Jises. E mochen nge epwe safe-inikich akkom. E mochen nge sipwe be safe akkom. Iwe nampa ru epwap keran heal. Nampa unungat epwap keran heal-ini sokkun apsamau. Number 4, 5, 6, epwap keran tapweto ekkana met ekkana mi less important, nge ena wesewesen first important non Jises Kraist non ei fansoun, ngang upwe omusano om tipis. Omusano om tipis. Nei, om tipis kana ra musuno. Wow. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Pwata tongeni fisei nei, om tipis kana ra musuno? What is the foundation? Faith. Nukunuk. Nukunuk is the foundation. Ina pwata e tongeni wor met ei epwe fis. Epwe wor ei omusomusen tipis, epwe wor ei healing. Because the foundation was faith. Nukunuk non Jesus Christ. Nukunuk is very important non manauen emon souneng ikenai. And nukunuk och mettoch mi fen wor rech all this time. All this time. Chommong aramas re kan angang unungat, iwe re kan set their alarm. They have faith nge repwe wake up the next day. Faith is something that is always within us already. We just have to place it in the right area. We just have to place it on the right person. And that is ach Samon, Jesus Christ. Praise the Lord, praise the Lord. Jesus e nengeni ei mwan, iwe a, pokiten ekkei faith an ekkei fomon mwan, nei, om tipis kana ra musuno. Wow, instead of nei ka chikar seni om na mwok, seni om na samau, seni om na situation, e fen akkom safe-ini ena mwan, iwe later a etto ena healing. So what is more important to Jesus is saving you, saving me first, and then healing comes later. Mwareiti Kot. Ngang upwe anneani verse 6. Era, nge mi wor ekkoch sensen annuk ra mot ikenan o ra ekieki non nenuker, pwata atei a iei usun an kapas, a ani kapasen turunufas, ia a tongeni omusano tipis, esap Kot chok? Sipwe kouno ikeia. You see, my brothers and sisters, religion, this is the example of religion. Religion will not save us. Religion will not save me. Iten om na church esap save-inuk. Iten ai na church esap save-iniei. Iten ach fellowship, iten ach Lighthouse, iten mettoch meinisin ach organization non ach church esap tongeni save. The name of your church esap tongeni save-inuk. The name of Jesus. Jesus Christ chok e tongeni an epwe save-inuk, epwe pwan save-ini. You see, ekkei mwan, ekkei Pharisee re ureni Jesus Christ. Re era, ion a tongeni omusa tipis? Pwata atei a tongeni iei usun an kapas, a ani kapasen turunufas, ia a tongeni omusano tipis, esap Kot chok? Let me say this. Met ekkei mwan ra apasa, ekkei Pharisee, mi pung met ra apasa, nge rese recognize-ini ion a uta me mwer. Kot a tongeni omusano tipis. But what they miss is they do not know who was standing in front of them. They do not know ion mi uta non mwe mwer non ewe fansoun. Mei pung met ra apasa, nge ra twist-ini pwe rese sinei io we mi uta unukun. So you see, religion will never save us. It is Jesus who saves us. This is what religion does. It twists the word of God. Mei pung met ra apasa, pwe Kot chok a tongeni omusano tipis. But that's what religion does. It twists the word of God. O, ai church chok ke tongeni etto fiti ai church, iwe ke tongeni angei manau esemuch. Ena church ke fiti, kese tongeni angei manau esemuch non, pwe ai church chok ke tongeni ngonuk manau esemuch. No, it is not your name of your church. It is not the church that will save you, but Jesus Christ alone will save you. Faith in Jesus Christ alone will save you and me. Iwe met ra apasa, re era Kot chok a tongeni an epwe omusano tipis. Mei pung met ra apasa, nge they fail to recognize-ini me realize-ini nge io we uta mwer is the Son of God. Mi fen Kapasen osini non puken Isaiah. Isaiah was already written the book. Ir re mi angei ena puk, ir re mi akkanneani ena puk. Isaiah mi prophesy-ni, mi kapasen osini nge ena fansoun epwe etto, ewe Son of Man epwe war, ewe Lamb epwe war, ren an kinas kana, sia kuna manau esemuch ren ika sia kuna omusomusen ach tipis ren. A fen nom ena puk nge they fail to realize nge iwe i ewe Son of God a uta me mwer. Ewer, mei pung met ra apasa, Kot chok a tongeni omusano tipis, but they fail to realize nge met ewe non puken Isaiah mi prophesy-ni, ir mi fen pwan kokkomoch ena puk, ika ir mi fen pwan akkanneani ena puk, nge they fail to realize nge Jesus Christ mi uta me mwer. Pwe Isaiah, ewe prophet Isaiah, e prophesy ika kapasen osini usun an Jesus Christ epwe war, usun an epwe, inisin epwe tatakis, iwe sipwe angei omusomusen ach tipis, sipwe kuna pochokun ren, e mak way before an Jesus Christ epwe uputiw. E mak years and years before an Jesus Christ epwe uputiw. And I can imagine, I believe nge they have a copy of that written book, ren Isaiah, the prophet. Nge they focus on laws, they focus on regulation, they focus on rules, they focus on, oh, it's all about me, I wear nice clothes, I wear this, I wear that, bow to me, greet me. It's all about them. They use the scriptures ar repwe put attention on themselves, nge rese use scriptures ar repwe save-ini me anisi aramas non ewe fansoun. So again, that's what religion does. Religion e twist-ini the word of God. Religion e apasa nge ena fan ese tongeni save-inuk, pwe ai chok fan e tongeni save-inuk. No, it's not the name of your church, the name of my church epwe save-ini emon, but the name above all names, iei ach Samon Jesus Christ. Praise the Lord. Praise the Lord. Iwe sipwe pwan anneasefani ika anneanatiw. Jesus Christ a apasa non puken, ika verse 8, era non ewe chok atun Jesus Christ a sinei, Jesus a sinei minne ra ekieki non nenuker, iei minne a urenir, pwata oua ekieki iei usun non nenukemi? Meta a mecheres, ai upwe apasa ngeni ei mwan mi mwok, om tipis kana ra musono, are ai upwe apasa, kopwe uta angei kiom o fetan? Ngang upwe anukunuku ngenikemi pwe Noun Aramas a wor an pung won fonufan an epwe omusano tipis. Iei minne ua ureni ewe mwan mi mwok, ua urenuk, kopwe angei kiom o feino non imwom. Jesus Christ a pwari an authority non ei fansoun. Jesus Christ a pwari an authority non ei fansoun. Ngang upwe pwan keep reading. Last verse. Era, nupwen ir meinisin ra nengeni ewe mwan a uta, a angei kian o feino, iwe ir meinisin ra wesewesen mairu, ra mwareiti Kot o apasa, sisap kuna mwo och mi wewe ngeni ei. Praise the Lord. Met ua mochen sipwe kuna non ei kei last verses ngang ua anneani iwe ien. Jesus Christ mi tufichin kuna non nenuken aramas. Mi tufichin kuna non nenuken ekkewe Farisi non na fansoun, mi pwan tongeni tufichin kuna non nenukom, non nenukei. Jesus Christ mi tongeni sinei met sia ekieki me akkanamu non nenukach. Even though sisap apasa, ika sisap pomuni, nge si mi ekieki, Jesus Christ mi sinei. So be careful met en me ngang sia ekieki mi enioput non nenukach, sisap fori. Repent from that. Chan Jesus epwe omusano ach tipis. Iwe iei ena nesinon, nampa 1, faith. Nampa 2, Jesus Christ e ureni ei mwan, nei, om tipis kana ra musono. Ena nampa 3, iwe inan. Angei kiom, uta o feino. Healing. So faith, forgiveness of sins, and the last one, iwe healing. Manaman, tufichin ach Samon Jesus Christ. I want to share a testimony, nge usap apasa iten aramas, but I want Jesus to have all the glory. I want Jesus to have all the power and honor ren met ei ngang upwe apasa, ei testimony. Usap apasa iten aramas. Mi wor fan eu ngang ua iotek won emon fefin ika emon nengin. Iwe nupwen a chikar seni an ei samau, a chikar seni an ei situation, iwe mi wor emon pwin watte. Kopwe era met pwin ei watte a apasa? Pwin ei watte mi pwan nom non na imw nge ese wesewesen nukunuk ren met ewe a fis ngeni pwin ewe. Ese wesewesen nukunuk nge a kuna pwin ewe a uta, a pworono, a pworoto. Iwe kopwe era met a apasa? Era, ua met, Brother Frankie, nge ua wesewesen mochen ai upwe chok sa wenewen ngeni ena asamacho, achanga uwei non. Ua wesewesen mochen chok sa wenewen ngeni ena window, wesewesen dive, achanga uwei non. Iwe ua fen takir. Nge pwata a apasa ena? Verse 12, met a apasa? Nupwen ir meinisin ra nengeni ewe mwan a uta, a angei kian o feino, iwe ir meinisin ra wesewesen mairu. I believe ewe sister, ewe watte, pwin ewe watte, a wesewesen mairu ren met i a kuna. A wesewesen mairu ren amwararen tufichin ach ei Kot. Iwe ina pwata a apasa ekkewe ititin poraus, a mochen epwe sa wenewen ngeni ewe asamacho, wesewesen achanga uwei non. Ren met ese nukunuk a wesewesen kuna, a wesewesen mwareiti Kot. Iwe met ena verse era? Era, ir meinisin ra wesewesen mairu, ra mwareiti Kot. Ir meinisin ra wesewesen mairu, ra mwareiti Kot. O apasa, sise kuna mo ei. Wow. Wewen nge ena testimony nge a apasa, ewe sister, pwin ewe watte, a mairu ren met i a kuna, nge ewe mwareiti Kot a wesewesen pwan nununo. Ewe mwareiti Kot a wesewesen pwan nununo. You see, my brothers and sisters, kich souneng, kich ekkei si tapweno mwirin Jises Kraist, kich ekkei sia nuku ach Samon Jises Kraist, we live a supernatural life. The book of Acts mi fakkun full of supernatural healing, full of supernatural things, driving out demons, commanding demons to leave, healing people, laying hands on people, and people get healed, prayed on people, go out and preach the gospel, baptize people, Holy Spirit show up. The book of Acts mi wesewesen full of supernatural things. That is the early church. Iwe kich, we are still that same church book of Acts mi aporausa ngenikich. If we have faith, usun met ekkei fomon mwan mi wor rer, iwe sia pwan tongeni fori met ekkei Jises Kraist mi erenikich. You know, Jesus said to the disciples, era, oupwe no, oua lay hands on the sick, iwe ir repwe chikar. Oupwe no, iwe oua commandini devils, bad spirits repwe su, iwe repwe ausening ngenikemi, pun ngang ua ngenikemi all power me all authority. Oupwe no, iwe oua baptize-ini aramas non iten ewe Kot Sam, Kot Nau, me Kot mi Nifen. Oupwe no, iwe oua preach the gospel to all nation. Iwe ika pun kich sipwe fori met ekkei, met Jises Kraist erenir non ewe Matthew chapter 28, era, oupwe no fori ekkei nge sinei pun ngang Jises ngang upwe nonnom remi. Praise the Lord. Jises Kraist era ngang upwe nonnom remi non ami oupwe no fori met ekkei. So when Jesus says that, that's the mindset we have to have as Christians. We go out there, but the mindset is this: Jesus is with me because he told me, nge ngang upwe no fori met ekkei, nge i epwe nonnom rei. So if Jesus is with you while you go out there and being obedient ne fori met Jises Kraist a erenikich sipwe fori, guess what's gonna happen? Supernatural things epwe happen. Why? Because we serve a awesome God. Why? Because we serve a God that is almighty. Why? Because we serve a God mi apwonueta met a apasa. We serve a God mi watch over his own word, pun epwe perform it. That's what the Bible also says. It says, "I watch over my own word that I may perform it." Wewen nge met ekkana a erenikich sipwe fori, sipwe no sipwe fori, iwe nupwen sia tou, iwe sia no fori, iwe i mi pwisin katon an mi watch over his own word, pwe an epwe perform-ini, iwe nupwen sia anneasochisi an Kot kapas, iwe a fis mettoch mi amwarar, aramas ra mairu usun met en verse a apasa, o mwareiti Semach ei Kot non nang. Wow. Mi wor mairu, mi wor mwareiti right away. Mairu and right away mwareiti Semach ei Kot ren an tufich, ren an manaman, ren an pochokun, ren met only he can do non emon mi obedience ngeni an Kot kapas. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. So my brothers and sisters, you know what's normal non emon aramas a nuku Jises. The normal things non manauen emon souneng, iwe epwe fori met Jises Kraist mi era sipwe fofori. Epwe wor ekka sokkun nikinik. Sipwe iotek won aramas, epwe wor chikar, epwe wor healing, epwe wor sokkun mettoch sise kuna me nom, nge sia tongeni kuna ren ach obedience ngeni ach Samon Jises Kraist. I want to read pwan eu verse a men pwan amwarar kapasan. Jeremiah 33, verses 3. Jeremiah 33, verses 3. Mochen upwe anneani ei pun epwe pwan apochokuna met sia fen chok keran wes me apasa. Jeremiah 33, verse 3, iei met a apasa. Kopwe kokkoriei, nge ngang upwe ponuonuk. Upwe pwari ngonuk mettoch mi auchea o amwarar kosap sinei me mwan. Praise the Lord. Kopwe kokkoriei, nge ngang upwe ponuonuk. Upwe pwari ngonuk mettoch mi auchea o amwarar kosap sinei me mwan. Wow. So you see, when we go out there in the name of Jesus, and when we go out there and call upon the name of Jesus, iwe nupwen Jises Kraist a fori mettoch sisap kuna me mwan, iwe epwe wor mairu, epwe wor mwareiti Kot, epwe wor niwiniti Kot, epwe wor build up the faith, epwe wor faith epwe fakkun strengthen, epwe wor niwiniti ach Samon Jises Kraist, epwe wor mairu, epwe wor mwareiti Semach Kot non nang. Wow. Why? Because Jesus says, nge sipwe tou, sipwe ne fori met ekkei, iwe sipwe tongeni receive-ini me kuna met ekkei mi amwarar non ach Samon Jises Kraist. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. So, what is the foundation of all of this? Met a tongeni fis ekkei sokkun nikinik sia fen apasa? E tongeni fis ika pwe the foundation is nukunuk non Jesus Christ alone. Usun met ekkei fomon mwan ra fori non ar nuketo chiener ei mi mwok. Iwe Jises Kraist a ureni om tipis kana a musuno, because there is faith. Kopwe uta, angei kiom o fetan, because there is faith. So my brothers and sisters, today I want to encourage you. Ena mettoch faith ika nukunuk mi always wor reom. You are born and growing up with it. Place it on Jesus Christ today. Place it on Jesus Christ today. Pun i a tufich an epwe anisuk. I a tufich an epwe set you free from mettoch meinisin mi osukosukok. Ika pun en emon mi have suicidal thoughts, ke mi ekiekiekin kopwe pwisin niukono pwe ka ekieki ese wor namoten manauom, ka ekieki pwe aramas re mi oputen, ka ekieki pwe ese wor namoten manauom. I encourage you today, ese pung ekkana voices ke rongorong ngeni. Wato om na nukunuk won Jesus and watch Jesus change your life. Watch Jesus give you a new purpose in life. Watch Jesus give you a new beginning, become a new creation. Iwe a wor om purpose me meaning non ei kingdom of God. Non om kopwe fori met Kot i a wakotiw won ei fonufan pwe kopwe fori. Yes. Yes, you can do this. Wata om nukunuk won Jesus Christ. Wata om epinukunuk, hope, won Jesus Christ. Nuku Jesus Christ. Ina och mettoch a fen wor rech all this time. Nukunuk. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot ren an kapas ngenikich ikenai. Nuku non met ewe Jesus Christ a fori won ewe irapenges. Nuku pwe Kot a fang Noun Anaemon Jesus Christ pun epwe toto won ewe irapenges in your place and in my place. Ren chan kana a pupuno kich meinisin sia tongeni tufichin angei omusomusen ach tipis. Nuku non met ekkana sia apasa, iwe en kopwe pwan receive-ini umoumochun Kot, kopwe pwan receive-ini the favor of, kopwe pwan receive-ini sokkun mettoch sisap kukkuna me mwan, usun met Jeremiah 33:3 a apasa. O, mwareiti Kot. Hallelujah. Glory, hallelujah to Jesus. Oh, Jesus, you have the honor and the power and the praise ren met aua chiechi fengen won ikenai. Mwareituk, mwareituk, Semei Kot non nang. Come to Jesus. Place your faith on him. Place your faith on him. Pun kopwe angei manau esemuch. Pun epwe save-inuk. And the question becomes this. I will end with this today. The questions becomes this. Jesus will save you from what? You know, John 3:16 says, it says, pun iei usun an Kot tongei fonufan, a fangeno Noun Anaemon Jises, pun iteiten aramas meinisin mi nuku i resap pout mwanino, nge repwe eani manau esemuch. The question is this in that verse. Pout mwanino ia? Jises epwe save-uk seni met? Pout mwanino ia? What is Jesus saving you from? Non om place your faith on him. Non ach place our faith on Jesus, what is Jesus saving us from? He is saving us from ewe ekkei nesoponon. Ewe wrath of God, ewe judgment of God, ewe ekkei esemuch. Ina met ena Jesus will save us from. Amen. So I encourage you, my brothers and sisters, today. Faith is always something that you already have. Place it in Jesus. Pwe Jesus epwe save-inuk. Epwe save-inuk from this place mi fokkun eniweni. Mi fokkun efeiengau. Chommong aramas re kan era, why would a God that you say, the Bible, you say that God is love. Why would a God that is love epwe pwan wanong aramas repwe turunong non ewe ekkei esemuch? Why would your God, re kan ereni, why would your God you say is love created a place so dangerous? Iwe, the answer is this. The answer is always gonna be this. Ese create-ini fan iten aramas. Ese create-ini fan iten mankind. Hell was created for the devil and the fallen angels. Nge pokiten tipis, iwe Setan a work overtime an epwe uwouchena repwe chommong repwe turunong non ewe ekkei esemuch. Fiti i ne turunong non ewe ekkei esemuch. But God created and prepared hell for the devil me chiechian meinisin. Ese create-ini fan iten aramas, nge create-ini fan iten the devil and his fallen angels meinisin. Ena verse a mak non puken Matthew. Look it up. Read it. God prepared hell for the devil and his angels, his fallen angels. So that place, pokiten tipis, aramas ra pwan fetan ngeni ren an Setan otuputup. Nge Jesus Christ came to save us from that. Save us from that. Place your faith on Jesus. Place your faith on Jesus. Iwe en, kopwe pwan angei manau esemuch. Kopwe pwan nonnom ren Kot non nenian mi ning for a billion plus billion plus billion of years. Manau esemuch. Wow. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Achocho ne kutta manauen pwe Jises a weires me kokkoruk. Kopwe nikitano met mi amwochu me won fonufan. Mut ngeni Ngun mi Fel epwe emwenuk. O achocho ne kutta manauen pwe Jises a weires me kokkoruk. song, sing along. Mi wor eu kokko ngenikich meinisin. Kutta, kutta ewe konikin manau mi nom ren Jises. Mi wor eu kokko ngenikich meinisin. Kutta, kutta ewe konikin manau mi nom ren Jises. O achocho me kutta manauen ngunum, pwe Jises a weires me kokkorum. Kopwe nikitanoi met mi amochuk me won ei fonufan. Mut ngeni Ngun mi Fel epwe emwenuk. O achocho ne kutta manauen ngunum, pwe Jises a weires me kokkorum. Kopwe nikitanoi met mi amochuk me won ei fonufan. Mut ngeni Ngun mi Fel epwe emwenuk. Achocho, achocho. O achocho me kutta manauen ngunum, pwe Jises a weires me kokkorum. Kopwe nikitanoi met mi amochuk me won ei fonufan. Mut ngeni Ngun mi Fel epwe emwenuk. Ina Paipen a apasa nge sipwe achocho me kutta. Nupwen an Jises Kraist a fetan me ekkewe chon kaeo, iwe ekkewe chon kaeo ra pworato ren Jises iwe ra kapas eis ngeni, epwe fitemon, epwe fitemon repwe tonong non ewe muun Kot? Epwe fitemon repwe tonong non ewe muun nang? Iwe Jises Kraist e ponueni, his answer was so, e pwan caught me 'cause his answer was not numbers. Ekkewe disciples re eisini Jises, ika ekkewe aramas re eisini Jises nge, epwe fitemon repwe tonong non ewe muun nang? Iwe, usually when somebody asks that question, they're expecting a number. Are epwe ngenikich, epwe fitemon. Iwe Jesus Christ, instead of Jesus Christ giving them a number, Jesus Christ a erenir nge oupwe achocho. Oupwe achocho. Wow. These were the words. Sipwe achocho. Sipwe achocho non manauen ngunuch. Sipwe achocho, fakkun achocho. Iteiten ran. Nukunuk non ach ei Samon Jises Kraist. Sipwe iotek. Ngang upwe iotek nge ika mi wor ion mi, ei kapasen Kot mi attapa manauom ikenai. Paipen era sipwe fakkun kokkori Kot ren unusen nenukach, iwe era i epwe ausening. Non ach etto ren fan nuokus me weweiti pun i ewe Kot mi pin mi tekia, sia sio ngeni, iwe era i epwe seifinikich, i epwe amanauakich. So if you today, en mi rongorong ei kapasen Kot nge mi attapa manauom ikenai, pray. I'm going to pray with you today. Mwareituk Semei Kot non nang, kinisou chapur ngonuk ren ei fansoun en mi pwan fang ngenikem am aipwe tongeni chiechi fengen online, even though it's online, Father, but it is still your word. Even though it's online, Father, even though epwe iei usun ei nikinikin aua chufengen non, nge it's still the same name above all names am mi chiechi fengen won, the name Jesus Christ. Ewe name a tongeni tufichin angasano aramas ika pun ir repwe rongorong, iwe nukunuk, etiwa Jises, repent from their old ways and receive Jesus as Lord and Savior. Repent and believe. Oh yes, Father. Ua iotek fan iten am meinisin am mi rongorong om kapas ikenai. Ika pwe ir mi fakkun etiwaochu, I pray, Holy Spirit, kose mochen kopwe anisir ika anisikem meinisin, including myself. Epwe wor achocho, epwe wor manauen pin, epwe wor ewe desire to do righteousness, epwe wor ewe desire ka kaiti Kot, ka kaiti Jises, ka kaiti mettochun en ai Samon Jises, ke mi aiti ngenikem aipwe fori. Oh, mwareituk Kot. I pray for all of us, Father. I pray for every single one of us. Ion mi etiwa ei kapas ikenai, bless them, Father. Lead them, Father, with your Holy Spirit. Ua iotek me tingor ekkei meinisin non iten Jises Kraist ai Samon o pwan ai Chon Amanau. May the love of Jesus, the grace of Jesus, and the love of the Father, and the fellowship of the Holy Spirit epwe nonnom reom me rei tori feinfeino chok. Jesus' name. Amen. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Happy Sunday sefan ngenikemi, kinisou ren ami join ach ei chiechi ika ach ei worship today non iten ach Samon Jises. Fakkun kinisou, mwareiti Kot ren mettoch meinisin sia chiechi fengen won, ika chiechi fengen won. I encourage you, ika pwe this word bless you today, also share it on your timeline. Pwe chiechiom kana me famini repwe tongeni pwan receive the same blessing en mi receive ikenai. In Jesus. The blessing is from Jesus. Not from me, but from Jesus. Mwareiti Kot, sipwe pwan chu.